Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end. Amen. Zot kone mwa, mo ti koz dan lanfer. Amen. Bann deryer la, zot zafer pa bon, lanfer ankor. Frer, ou koz dan lanfer, wi, mo koz lanfer, parski Zezi finn koz sur lanfer plis ki sur leparadi. Parski li koz dan lanfer boukou, parski, poukwa? Parski li pa anvi personn al laba. Zot amen? Me azordi, nou pou abord enn ti size osi, ena enn kiksoz, ena enn plas. Zezi Kri dir koumsa, mo pe ale, mo pe prepar enn plas pou zot, ki nou apel leparadi. Zot amen? Nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib dan le liv de Lik 16, le verset 19. Thank you, Holy Spirit of God. I need you. Mo pou bros enn ti tablo azordi sur ce sujet. Mo pou explik zot. Ena boukou de fwa, nou pa konpran se kwa le sein d'Abraham, kot nou pou ale kan enn zour nou mor. Amen. Me nou pou elabor sur cela aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ. Le livre de Luc, chapitre 16, le verset 19. Zot gagn li? Nou pa bliye, nou mank kouma labitid. Amen. Mo ankouraz zot a met zot Labib legliz. Dan laparol de Die, ena bann gran kiksoz. Amen. Seki pou pran not, zot kapav pran not. Nou pena tro boukou de profonder ki nou pou ale, me selman, mo panse ki sa li pou fer zot boukou dibien, au nom de Jésus-Christ. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin, et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Un pauvre couvert d'ulcères du nom de Lazare était couché à son portail. Il aurait désiré de rassasier de ce qui tombait de la table du riche. Même les chiens venaient lécher ses ulcères. Le pauvre mourut et fut emporté par les anges dans le sein d'Abraham. Le riche aussi mourut et fut enseveli. Dans le séjour des morts, il leva les yeux et en proie des tourments, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Il s'écria, Père Abraham, aie pitié de nous et envoie Lazare, qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau, qu'il me rafraîchisse la langue car je souffre dans cette flamme. Abraham répondit, Mon enfant, souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant la vie et de même que Lazare eut des maux. Maintenant il est ici consolé et toi tu souffres. En plus de tout cela entre nous et vous, se trouve un grand abîme afin que ceux qui voulaient passer d'ici vers vous ne puissent le faire et qu'on ne parvienne non plus de là vers vous. Le riche dit, Je te demande donc, Père, d'envoyer Lazare dans la maison de mon père, car j'ai cinq frères, qu'il leur apporte son témoignage, afin qu'ils ne viennent pas aussi dans ce lieu du tourment. Abraham répondit, Ils ont Moïse et les prophètes, pardon, qu'ils les écoutent. Et il dit, Non, père Abraham, mais si quelqu'un des morts va vers eux, ils se repentiront. Et Abraham lui dit, S'ils n'écoutent pas Moïse, ils n'écoutent pas les prophètes, ils ne se laisseront pas persuader, même si quelqu'un ressuscitait d'entre les morts. Nou dir Die mersi pou so parol. Holy Spirit of God, Lord, I need you right now. I need your presence. I need you, Father, Lord God, to preach. Papa, mo priye twa, amenn a lobeisans tou bann panse kaptif. Mo priye twa pou sakenn dant zot, Segner Die, Papa. Mo loue twa, Segner Die, pour ta bonte, pour ta fidelite, Segner Die. Conduire ton peuple vers toi, Papa. Mo priye twa ki azordi, to pou ed zot dan le nom de Jésus-Christ. Mo glorifie twa, Papa. Mersi, Per, dan le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Papa. Amen. Nou gagn nou plas. Swiv mwa. Nou lekor. Nou lekor ki nou ete, li an trwa parti. Lapremier soz, se ki sa Irvin ki zot pe trouve la, se laser. Sa se mo lekor. Epi mo ena mo nam, epi mo ena mo lespri. Lespri, samem kan Die ti kre lom, li ti soufle dan so narinn. Sel ki nou apel sa Lespri Bondie dan nou. Se li ki donn nou lavi. Ena enn kiksoz ki pou demer eternel, se nou nam ki pou demer eternel. Lekor se kwa? Se samem sa, samem ki nou met makiyaz, nou manze, bwar, sa se lekor. Lam se kwa? Lam samem li kontenir tou nou bann psishik. Li kontenir nou lemosion, li kontenir nou bann, kouma sa apel? Nou bann santiman, nou lemosion osi, nou bann memwar. Kan nou pou al dan lesiel, enn zour nou pou rapel bann kiksoz ki ena, ki pena. Nou pou pran sa bann souvenir la, nou pou ale. Zot amen? E ena osi lespri. Ki arive enn zour tou dimoun. E mo profetiz sa, ki nou tou nou pou vinn bien vie ziska nou mor. Personn pa pou ena ledan. Zot amen? Dan vie zour, nou tou nou pou rant, kouma le liv de Job dir, nou pou rant kouma enn zerb dan so letan. Nou pou rant dan le tonbo kouma enn zerb. Enn zerb, get Zezi Kri ki dir. Zezi Kri dir, "Regarde la moisson." Get sa bann san la kouma blan. Li pre pou lamwason. Zot blan, seve bien blan. Zot amen? E mo priye ki Die li gard nou osi lontan, sof si Zezi Kri retourne. Zot amen? Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Nou pou elabor lor la azordi, mo pou explik zot. Amen. Ki ti arive avan laveni de Zezi Kri, ki pou arive? Ena enn kiksoz ki apel, ena enn lavi eternel, kouma tou dimoun ferm lizie. Savedir, boukou dimoun dir ki kan nou ferm lizie, tou fini. Non, non, non. Aster la ki tou koumanse. Lor later, Pier dir, nou koumadir enn pasaze lor later. Nou koumadir nou rant dan enn bis, nou pe sort enn destinasion, nou pe al enn lot destinasion. Kifer sa bis la, sa bis ki nou pe vwayaze la, Die pe donn nou letan. Nou tou dir letan. Letan. Die pe donn nou letan, Die pe donn nou le swa. Get mwa. Zot amen? Amen. Die pe donn nou letan, Die pe donn nou le swa pou swazir ki nou le. Amen. Ena enn kiksoz ki extra inportan. Personn pa pou kapav obliz twa, mem Bondie. Parski kan Die ti kre Adam ek Ev, li ti met de pie dan le zardin d'Eden pou montre li ena enn kiksoz ki li anvi montre limanite. L'arbre du connaissance du bien et du mal et l'arbre de la vie. Nou ena le swa. Tou seki nou pou fer lor later, nou ena le swa. Pou ariv enn zour, Die pa pou kapav vinn fors nou. Lediab telman bien, li enn malelve. Li opres nou. Li pous nou. Zot bann dimoun ki pou al swiside, kan ou pe gete, li pa rod al swisid par limem. Ena enn kiksoz par deryer, li manz so lavi, li pous li ziska enn dernie bout, li dir, "Mo plink mo lavi," li met enn lakord par deryer so likou, li mor. Lediab oprese. Die, li enn gentleman. Amen. Le Saint-Esprit, li enn gentleman. Zame li pou obliz twa. To gagn enn panse dan to latet, pa fer sa, me selman zame, mo pran lexanp. Si enn dimoun li pe fime, si enn dimoun li pe bwar, ou enn dimoun, mo pran lexanp, enn dimoun li pe fime, li pe pran sigaret, li pe met so labous, li tann lapanse de Die dir seki to pe fer, li pa bon. Me selman zame to pou trouv enn anz pou desann dan lesiel pou trap sigaret la pou sove pou ale. Zot pe konpran mwa? We have a choice. Nou ena le swa pou fer dibien lor later. Nou ena le swa pou koz nou kamarad, swa nou res trankil. Nou ena le swa pou viv bien, swa pou viv lavi. Tou lemond ena enn swa. Sa swa la, li enn gran kiksoz sa. Se enn kiksoz extrememan inportan. Mintnan, mo pou koz enn ti zafer avek zot. Nou tou, nou ena enn swa, nou ena le swa pou viv lor later. Nou gete kouma nou anvi viv nou lavi, sa li depann de nou sa. Die li pou gide. Mo pran enn loto, mo aste, konpran mwa bien ki mo pe dir. Mo aste enn loto dan enn lazans, mo pe roule. Mo kapav roul loto la kouma mo anvi parski li pou mwa sa. Me ena enn manuel ki apel enn manuel d'instruction. Li dir twa kouma to bizin roul loto la, li dir twa koumsa, kot met lesans, fode pa to met delwil. Amen. Li ena enn fason, konbien to bizin gonfle larou la, kouma to bizin roul li, ki vites li roule, e nou tou nou kone, ena osi bann kiksoz ki kadre nou, kouma nou bizin viv. Nou manuel d'instruction, se laparol de Die. Amen. Kouma nou bizin fer lor later. Amen. Zot amen? Nou ena enn lekor. Sa lekor la, li pou vieyi, li pou fini, li pou ale. Nou ena enn lam, nou ena enn lespri. Sa lam la, li pou demer eternelman. Se nou ki pou deside kot nou anvi sa lam la ale. Zot amen? Amen. E listwar li montre nou, boukou dimoun dir mwa, "Frer, enn parabol sa." Mo explik zot. Seki mo fek lir le liv de Luc, chapitre 16, li pa enn parabol. Enn parabol, se kwa? Die servi bann kiksoz lao, li servi pa bann kiksoz anba pou explik nou bann kiksoz lao. Sannla, kan li dir laparabol, Zezi kan dir parabol, li dir koumsa, enn sertin om, enn sertin lerwa. Me la, li servi de nom spesifik. Li servi de Lazar ek de lom ris. La, li pa enn parabol, se enn verite sa. E seki mo anvi dir zot, Ena enn lavi ki pe atann nou kan tou dimoun enn zour bizin ferm lizie. Pena personn pou viv eternelman lor later. Pa existe sa. L'homme a été fait à la poussière. À la poussière to finn et fe, à la poussière to pou retourne. Savedir ke, konpran mwa bien, nou tou enn zour bizin ferm lizie. Kan pou ferm sa lizie la, lamem ki lavi la koumanse, pa'nn termine, laba ki li pou koumanse. Kan li pou koumans laba, ena de swa. Ki swa ki ena? Ena swa nou pou al pou lavi eternel avek Zezi Kris, swa nou pou al pou la perdision eternel ki e lanfer. Die finn kre lanfer pa pou nou. Met sa bien dan ou latet. Die finn kre lanfer pou lediab ek so bann demon. Me keski se pas taler, mo pou explik sa kan mo pou termine. Tou kiksoz ki apartenir o diab, li gagn drwa pran li. Mo pran enn exanp. Swiv mwa pou zot kapav konpran. Boukou de fwa, kan nou ale, nou fer bann vizit, nou trouve ki bann la met enn foto, swa enn kad, swa enn figir, de kot sa bann bolom Lafrik la, la. Fer mwa, zot pa Morisien. Enn mason dibwa, zot kone la? Fer koumadir sa, tann mwa bien, kan nou met sa dan lakaz, boukou dimoun dan lignorans, li pa kone. Nou met enn kad, sa kad la ena enn signifikasion ki nou pa konpran. Nou kapav met enn kad d'enn idol. Mo pran enn exanp, nou dir, Zezi sa, mo pran Zezi, mo poz dan mo lasal. Mo pran enn exanp. Enn akt didolatri, san ki nou kapav ignore, e san ki nou kapav kone, nou kapav finn met sa laba. Swiv mwa mintnan ki arive. Kouma ou kros sa dan ou lakaz, ou kapav enn zanfan Bondie, kouma ou kros sa dan ou lakaz, lediab gagn drwa vinn vizit kiksoz ki pou li. Kouma ou krose, pou li sa, li gagn drwa dan ou lakaz. Ou aplik le san de Zezi Kris pou li, li gagn akse. Ena personn pa koze ankor? Savedir nou bizin kone ki nou pe mete. Dan lamem fason, si ena kiksoz ki apartenir o diab dan ou lavi, li pou gagn akse. Akoz sa, Die dir, "Soyez purs, soyez saints, kouma momem mo sin." Pena personn parfe. Toulezour nou pe mars dan la sanktifikasion, nou pe priye, "Segner, pardonn mwa de mo pese." Wi, tan ki ena larepantans, to pe koste, to feb, Die kone to feb, me to ena lafors pou pros twa ver Die, Die li pou ed twa. Zot la mem? Mintnan, mo pou explik zot azordi, ena bann kiksoz ki mo pou elabore. Sa lekritir la, tann mwa bien, il parle de Lazare et de l'homme riche. Ki arive, ena enn plas ki apel lanfer. Mo pe nek pas lor la. Sa plas la, ena enn tourman eternel. Lom ris, li finn ena tou seki li anvi lor later. Li viv bien, ziska mem Lazar ki li ti ena bann ilser, li ti dan bann sitiasion ki difisil, li ti pe rod manz bann bout bout dipin de sa misie ki ti pe manze la. Lor later, li pa determine. To kapav ena tou lor later, pa sa ki konte. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que ceux qui croient ne pas périr, mais qu'il y ait la vie éternelle. Ena enn kiksoz, realiz sa, kretien. Mo pa pe fer zot gagn per. Si mo fer zot gagn per, mo pou bizin fer zot gagn per, parski lakrint bizin rant dan leker. Parski enn zour mo pou bizin rann kont devan Bondie. Si pa mo pe pres zis prosperite, fer tou dimoun kontan, non, mo pa la pou fer personn kontan. Mo la pou averti zot o nom de Zezi Kris. Zot la mem? Lom, ah, frer, prosperite. Me nou get lom ris, prosperite. Bizin, tou seki kamarad dir mwa, nou bizin prospere. Me li pa primordial. Li pa inportan sa kantite la. Seki pli inportan, get leta de to lam. To lam, to sir Zezi Kris retourne, to lam, li a 100%, to sir twa. Personn, frer Vin pa konn sa, li. Zis twa ek to Bondie ki konn sa. Se bann ti zafer kasiet, kasiet dan kwin. Die trouve. Nou kapav kouyonn lom, me nou pa kouyonn Bondie. Die trouve. Taler mo pou rakont zot listwar la, la, kan mo pe termine, ki arive lerla. Lerla, qu'est-ce qui se passe? Ena enn kiksoz ki apel le tourment éternel. Ena enn plas destine pou bann dimoun al soufer. Pa Die ki ena anvi sa. Mo pou explik zot exakteman poukwa ariv sa. Me Die finn destine. Mintnan, mo koz enn kiksoz, ena de kiksoz ki mo pou elabore. La première chose, c'est que avant la venue de Jésus-Christ, ti ena enn plas ki nou apel le Sein d'Abraham. Mo pou kler, mo pran dousman, dousman, mo pou ale, mo pou explik zot. Le Sein d'Abraham, c'était quoi? D'après la tradition juive. La tradition, c'est quoi? Se bann kiksoz, mo kapav brievman explik zot la tradition, zot pe panse tansion enn tradision. Ok? Se enn kiksoz, se enn mo ki bann la servi pou kapav explik bann kiksoz pli profon dan Labib e dan le Torah. Ena bann liv ki asosie, bann Zwif fer bann resers pou zot kapav kone. Latradision, se kwa? Fer koumadir, mo pran lexanp, pou zot tou dimoun kapav konpran, ena bann kikenn ki ti pre avek lapot Pol. Mo pran lexanp, lapot Pol, li ti kapav enn paster legliz Efez. Ti ena so asistan paster. Zot pe konpran mwa? Sa bann kikenn ki ti pre avek zot la, nou ti apel sa bann church fathers, bann per de legliz. Parski kifer zot ti pre avek bann apot. Zot mem, zot pran laresponsabilite pou pran levanzil, pou kontign partaz sa. Lerla nou trouv Labib inn vini, Lezekritir finn vini. Latradision, se zot. Zot finn telman res avek bann apot ki zot tann bann kiksoz ki li vreman inportan pou nou kapav konpran. Zot pe konpran mwa? Zot pe konpran mwa? Ti ena enn kikenn, ena enn liv par Josephus. Li enn ekrivin. Li ti viv a lepok de Zezi Kris. Li finn ekrir enn liv, sa liv la, li pa ti enn kretien, me kan nou trouv so lintansion, so manier ki li finn ekrir sa, li konfirm Labib a 100 %. Li ti enn kikenn pa kretien, Die finn permet sa. Se bann kiksoz ki ed nou pou nou kapav konpran. Zot pe konpran? Mo deza explik zot sa. Si mo dir enn dimoun dan Lamerik, mo dir li manz goyav desin, kot li pou panse goyav desin la sorti? Me zis Morisien kapav kone goyav desin se kwa. Me bann Zwif kone ki ete sa. E ti ena enn kiksoz, e mo pou explik sa, e mo pou rant dan lot kote di mesaz, mo kapav explik sa, zot kapav konpran. Ena enn kiksoz ki apel le sein d'Abraham. Ki ti ete sa? Le sein d'Abraham, se ti enn plas kot tou bann sin ti pe ale avan laveni de Zezi Kris. Mo met enn pwin pou zot kapav konpran. Tou bann sin ti pe al laba. Ki ti ena laba, li ti koumadir enn vale. Seki manier mo kapav explike, ti ena enn gran distans ant lanfer ek le sein d'Abraham. E mo pou explik zot kot li sorti, li ti dan le fon de later, avan laveni de Zezi Kris. Nou ouver, mo pou baz mwa sur tout Lezekritir, pou zot kapav konpran mwa. Le liv, nou ouver nou Labib dan le liv de 1 Samuel 28, le verset 13. Spirit of God. 1 Samuel 28, le verset 13. Get to kamarad, dir li pou konpran kiksoz zordi. Amen. 1 Samuel 28, le verset 15. Mo lir le verset 14. Nou tou nou konn sa parti de Lekritir la. Ti ariv enn zour, kot Samuel inn fini mor, Saül inn al get enn sorsier pou fer lam de Samuel monte. Amen. Nou get, li inportan pou zot kapav konpran mwa. Amen. Le verset 14. Il lui dit : quelle apparence a-t-il ? Elle répondit : c'est un vieillard qui monte et il est enveloppé d'un manteau. Un vieillard qui monte. Enn lot version de zot Labib, li dir enn vieillard ki sorti o profonder de later, li pe monte. Zot amen? Konpran mwa bien. Nou ouver enn lot verse mintnan. Enn lot verse, le liv de Matthieu 27, le verset 50. Matthieu 27, le verset 50. Tou seki mo pe baze, mo pe baz mwa sur lekritir de la parole de Dieu. Matthieu 27, le verset 50. 51. Zot gagn li? Matthieu 27, 50. Zot gagn li? Mo lir li. Apre lamor de Zezi, nou tou dir apre lamor de Zezi Kris. Et voici, le voile du temple se déchira en deux, du haut jusqu'au bas, et la terre trembla, les rochers se fendirent. Les tombeaux s'ouvrirent, et les corps de plusieurs saints qui étaient décédés ressuscitèrent. Ils sortirent des tombeaux, entrèrent dans la ville sainte, après la résurrection de Jésus-Christ, et apparurent à un grand nombre de personnes. Amen. Get mwa. Swiv mwa. Li inportan. Pou zot kapav konpran sa, mo lir de verse pou zot kapav konpran sa. Ena enn kiksoz ki apel le sein d'Abraham. Le sein d'Abraham, se ti enn plas avan lamor de Zezi Kris, kot tou bann sin ti pe ale. E ti enn plas ki anba later. Mintnan, kouma enn dimoun li mor, si li pa fer volonte Bondie, ena enn plas ki li destine, li pa aksepte Zezi Kris, ou kelkepar ena lepese dan so lavi, sa plas la apel lanfer, li anba sa si. Bann dimoun desann, samem ki bann kikenn ki fer bann experyans, kan zot pe lir bann zistwar, zot pou trouve, pa bann fo zistwar, bann vre zistwar, bann kikenn donn bann temwagnaz ki Die finn permet zot vizit lanfer. Li dir, di moman sa arive, zot desann anba. Zot santi zot enn vid, zot desann, zot ale. Lerla zot trouv bann demon pou vinn pran zot, pou amenn zot dan sa lie di tourman la. Pa mo tem zordi. Le tem ki mo pe explike ozordi, se ke ti ena enn kiksoz ki ti apel le sein d'Abraham. Li ti, kouma dir, enn vale, ti ena enn gran distans, mem bann dimoun dan lanfer ti kapav trouv zot laba. Sete sa plas la kot tou bann sin ti ale avan laveni de Zezi Kris. Zot pe konpran mwa? Lerla mem, ki arive, lerla mem to trouv Lazar ansam avek Abraham, pe koz avek lom ris. Lom ris pe dir li, "Tir mwa ladan, mo pe soufer, telman mo pe soufer, tir mwa ladan." Lanfer, se enn plas pou soufer eternelman. Pena komansman, pena finision. Boukou legliz devide akoz koz lanfer. Si pe devide, pou mwa, pa enn problem, bizin koze selman. Zot pe konpran mwa ki mo pe explik zot? Ok? Qu'est-ce qui se passe? Parski se enn lie eternel, soufer laba. Pa ale tous to kamarad, sakouy li, trap li, sakouy li, dir li, pa enn plas pou ale sa. Zot la mem, li reel. Lediab pe resi fer dimoun krwar ki li pa existe. Se sa enn pli gran desepsion ki li resi fer. Lediab pe dir koumsa la, kretien, viv to lavi kouma to anvi, marye avek 10 madam, fer seki to anvi, danse, pile, sote, manze, bwar. Kan to pou mor, kouma to'nn aksepte Zezi, to pou ale. Manti sa. Parski di moman, taler mo pou explik zot, di moman lepese li rantre, lediab gagn akse. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Sa sein Abraham la, sete enn plas kot bann sin ti ete. Me qu'est-ce qui se passe kan Zezi Kris inn mor? Nou ouver nou Labib dan liv de Matie. Nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib. Le liv de Lik 23. Sorry, mo pe bizin fer Labib, mo pa kapav dir sorry, me bizin ouver. Amen. Lik 23, le verset 43. Zot la mem? Lik 23, le verset 43. Mo lir li, mo lir li, mo lir li. Jésus lui répondit, ti ena enn kikenn ki ti mor avek Zezi ansam lor lakrwa, bann la ti koulout li, bann la ti krisifie, enn dan so gos, enn dan so drwat. Li dir, "En vérité, en vérité, je te le dis, azordi mem, to pou avek mwa dan le paradi." Nou tou dir paradi. Paradi. Zot la mem? Ok, swiv mwa. Li inportan. Qu'est-ce qui se passe? A lepok avan ki Zezi Kris vini, kifer pa ti kapav gagn akse? Ena enn plas mintnan kot tou kikenn, nou kretien, nou tou ki la, nou bann eli, bann zanfan Bondie, nou pou al dan lesiel avek nou Met, ki nou apel sa dan enn paradi. Zot pa krwar? Amen. Mo pe gete sa, pa ve dir amen. Amen. Nou pou al dan enn plas ki apel paradi. Le liv ki nou fek lir, le liv de Matie, li dir a lepok kan Zezi Kris pa ti ankor mor, bann la ti dan sa plas la. Mintnan, Zezi Kris ti dan le tonbo. Pandan sa moman la, nou tou krwar ki linn desann, mwa mo krwar, mwa mo krwar ki linn ale, linn al koz limem avek sa bann sin la. E li finn dir zot, mintnan, linn ariv ler pou nou al dan plas kot bizin. Mintnan, konpran mwa bien. Ena enn plas ki nou apel l'arche, dan le mond spiritiel, dan le paradi de Die. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Apel sa the judgment seat. Dan sa, tou bann kikenn a lepok ti bizin vers disan laba enn fwa dan enn an, pou kapav pirifie, sanktifie le pep an antie. Tou le lane ti bizin fer sa. Se selman le souvrin sakrifikater ki ti bizin fer sa. Mintnan, mwa, mo vreman krwar ki Zezi Kris, di moman linn vers sa disan pou li, san tas, san defo, nou kapav gagn akse mintnan dan le lie tre sin. Nou gagn akse dan le paradi parski so disan li finn verse. Sa disan la finn pey le pri de nou pese. Zot la mem? Mintnan, qu'est-ce qui se passe dan sa sein, le sein d'Abraham? Laba, sete enn plas kot kelkepar bann sin ti ete. Le liv dir koumsela, apre lamor de Zezi Kris, finn ena enn kiksoz. Bann mor finn revinn a lavi. E dapre bann Zwif, bann la finn dir, se pa regagn lavi, me sete bann kikenn finn aparet. Se bann kikenn ki ti deza kone, ki bann kikenn sete bann Zwif, bann la ti deza konn zot dan lasintete, finn aparet avek bann dimoun, apre zot disparet. Seki zot revinn a lavi, Pa finn res anba, me zot finn remonte. Mintnan, konpran mwa bien. Ki arive mintnan, mo vinn lor mo kre de mo mesaz. Ki arive mintnan kan enn dimoun mor? Lontan, avan laveni de Zezi Kris, tou bann sin ti pe desann, ti pe al dan enn lie ki nou apel le Sein d'Abraham. Kan le Sein d'Abraham ti ena enn gran distans ki personn pa kapav sot dan lanfer pou al laba, me bann la ti pe trouve. Mintnan, parey kouma Samuel finn sorti dan anba, finn mont lao, sete enn plas ki sou later. Atraver lamor de Zezi Kris, ena enn plas ki tou dimoun ale aster, li trouv lao, li nepli anba. Tou finn mont lao. Aster anba ki ena, anba ena zis lanfer. Tou finn monte, finn al lao. Mintnan, mo pou koz enn ti kiksoz avek zot, e sa pou evey zot panse. Pa mwa ki trouv sa, mo pe pran dan temwagnaz dan lot om de Die ki finn trouv sa. Li pa enn Morisien, mo pe pran so temwagnaz pou kapav explik zot sa. Sa kikenn la, enn zour, li trouv so zanfan pe mor devan li. So zanfan ti ena 6 an. Atraver de bann sirkonstans, li trouv sa devan li, e Die finn permet li trouve ki arive. Kan li pe rant dan sa lasam la, li trouv so zanfan pe ale. Kan li trouv so zanfan pe ale, li trouv kouma so zanfan pe mor, premie kiksoz ki vini, se lanz de lamor. Lanz de lamor, se enn lespri sa. Li gagn drwa vinn pran ninport ki kikenn ki apartenir a li. Kan li pe vini, pe al pran sa zanfan la, de lalimier nek desann. De lalimier nek desann, sa bann anz la nek pran sa zanfan la dan zot lezel. Li pous sa lanz de lamor la, li pran sa zanfan la dan so lezel, zot monte, zot disparet, zot ale. Zot amenn? E sa demontre enn kiksoz inportan. Ki pou arive kan enn zour tou dimoun mor? Si to konn Zezi Kris, Die pou deleg bann anz dan to ler, li kone ki ler to pe fini, ki ler to pe kit pei, to pe ale, ki ler to pe kit sa later la, to pe ale. Bann anz pou delege pou vinn pran twa, pou amenn twa dan leparadi. Me, si ena lepese dan lavi, lanz de lamor, li gagn akse, parski tou seki pou li, li dan twa, li gagn drwa pran twa. Parey kouma lepizod di moman, sa mo, akoz sa ki mo koz avek zot. Di moman mo ena enn ti foto ki krose dan mo lakaz, dan mo lignorans, mo kros sa, le sang de Jésus pa kapav anpes lediab vinn vizit kiksoz ki pou li. Ala zot trankil. Di moman ena lepese, kan to pe desede an twa, personn pa pou kapav anpes sa lanz de lamor la vinn pran kiksoz ki pou. Zot amenn? Me ena kiksoz ki sanktifie nou. Ena kikenn ki pey enn gran pri pou nou. Zot pe dir, manier, mo trouve manier zot kale. Ena kikenn ki pey enn gran pri pou nou. Ena kikenn ki pay the price. Ena kikenn ki amenn limem. Si li pa ti pou vini, tous nou ti destine pou mor, pou al perir. E zordi, sennk ki ena defwa, mo gagn agase kan kikenn vinn dan prezans Bondie, li pa glorifie le nom de l'Eternel. Kan mo trouv kikenn vinn dan prezans Bondie, fatig plis ki tou. Mo osi mo fatige, frer. Ena bann kikenn pa kapav dibout akoz zot lasante. Mo pa pe koz de sa, mo pe koz de lezot kiksoz. Ena bann kikenn, nou trouv li vreman difisil pou fer enn zefor pou vinn dan prezans Bondie, pou glorifie nom Bondie. To'nn deza realiz twa, enn zour to ferm to lizie, okenn bann anz pa vinn pran twa. Ki ariv twa? Me pou bann anz vinn pran twa, Zezi Kris dir, "Mwa, mo pe ale." Li prefer ki mo ale. Kan mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot. Parski kan laba ki mo pou ete, zot osi zot pou ansam avek mwa. E zordi to labous ferme pou dir li mersi? Oh my God. Zordi samem lipie la pa pe kapav dibout pou dir li, "Segner, mersi to'nn sap mwa de lamor." Samem ki to vinn difisil, pe pas to travay, pe pas avan vinn dan so prezans. Amen. Realiz twa. Ariv enn serten moman, ferm lizie, okenn bann anz pa vinn pran personn. Die, li dir, "Mo'nn kre later, mo pa bizin kas latet avek later. Mo'nn kre, mo pran tou dimoun, mo met dan lanfer, lezot mor." To ti pou kapav dir li kiksoz? Me Die, dan so gran lamour, inn avoy so Garson. Amen. son Fis inik ki apel Zezi Kris, ki seki krwar an li pa perir. Ena enn sel semin, pena 10 semin, ena enn sel semin. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père, ce n'est que par moi. Akoz sa ki li mor lor enn lakrwa, lekor la finn desire, finn kase bout-bout. Bann la pa finn rekonet li. Ena defwa la, kan nou get enn fim, Passion du Christ, kan nou get sa, nou kasiet. Me zot, zot pe kasiet, zot kone ki li'nn andire. Twa, to pa pe kapav gete, li, li pe gete, bann la pe koulout sa lame la. Bann la finn desire, li'nn dir dan le liv d'Ezai 52, mo kapav kont tou mo bann lezo. Akoz sa, mo gagn agase kan bann la met Zezi Kris lor enn lakrwa, zis de gout disan koule. Oh, sa li fos sa. Li la pou nou tou kapav gagn enn plas dan lesiel, enn lavi eternel. Zot kone se kwa enn lavi eternel? Pena koumansman, pena finision. Nou pou toultan. Ki arive dan lesiel, frer? Dan lesiel, ena labondans de pe, de zwa, riye, koze. Ou deza pas enn program, pas enn moman ek ou fami, ou telman kontan, dir, e bien manze, bien bon, bien siper, siper. Pa pe dir bor lot bor la, hein. E siper, hein, mo extra serye, hein. Nou pas enn moman ek lafami. E, be samem ki pou ena dan lesiel. Samem bann gran kiksoz, bann moman ki to pou rezwir twa. To kapav perdi to mama, to papa. Si bann la ti konn Lesegner, to pou retrouv to mama zenn. Mwa, mo lespri met enn talon, sa non mwa. To kapav trouv to papa, to kapav trouv to frer, to trouv to ser. Bann kikenn ki mank twa. To retrouv zot, si bann la finn konn Lesegner, definitivman to pou trouv zot. Bann la pou akeyir twa ek zot lebra gran ouver. Samem ki dir twa koumsa, tou seki pou pase lor later, konpare a sa grander de leternite la, li tigit sa, frer, ser. Akoz sa ki toulezour, zot krwar, mo kapav koz fran, zot krwar li enn plezir pou mwa, mo vinn koz lanfer? Zot krwar li enn plezir pou mwa, mo vinn koz, met lavi serye, dres sa, met serye, e, Bondie kontan twa, aret amize. Zot krwar li enn plezir pou mwa? Mo ti kapav vinn bat enn mesaz, sa. Zezi, morso delo, Dieu béni, ale, gloire à Dieu. Wi, poukwa? Pou realize legliz. Mo pa le a okenn moman, mwa personelman, ena enn verse ki sonn for dan mo latet. Mo pa anvi sa ariv mwa. Mo dir, Segner, mo ti profetize dan to nom. Segner, mo ti fer sa. Dir, mo pa konn twa. Mo napa anvi sa ariv dan mo lavi. Zot osi pa atann ki sa ariv dan zot lavi. Amen. Me ki enn zour, li enn gran kiksoz sa. Zot fini fer enn parkour, zot pey avion, zot rant dan enn avion, zot rant dan enn avion prezidansiel, Donald Trump. Zot rant dan so avion, zot ale, zot vwayaze, desann dan Lamerik, loto vinn pran ou, ziska ou vinn divan pale la, Donald Trump dir, mo pa konn twa, sort divan mwa. Atansion, ariv sa dan lesiel. Ou fini fer tou parkour. Ariv enn sertenn moman, Die dir, "Oye, mo pa konn twa." Me ena enn parol ki mwa mo kontan, mo anvi devers sa dan zot lavi. Me ena enn parol, "Bien et bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton maître." Amen. Zot la mem. Oh! Ena enn lavi ki pe atann nou leternite. Ayo frer, mo pa resi roul sa Mercedes ale si, papa. Amen. Ayo frer, mo pa, Die pou, ekout mwa, ekout mwa, ekout mwa. Mo pa pe pres kont laprosperite. Zot la mem? Mo krwar, mo krwar. Enn zour, Die pou beni mwa, mo krwar. Si mo kontign fidel avek li. Me si nou leker atas avek laprosperite, larzan, kas, plis ki Bondie, ena enn gran danze. Die dir dan so parol, "Nul ne peut servir deux maîtres." Swa to pou kontan, to pou servi Die, swa to pou servi mamon. Mamon, se le dieu de l'argent. Zot la mem? E li inportan azordi. Premie kiksoz ki mo ankouraz zot azordi, dan ninport ki sirkonstans, enn zour, dan so letan, dan so moman, nou tou nou bizin fer mize. Me ki ena bann anz ki desann, ki vinn pran nou e li kondwir nou dan sa plas ki apel lao la. Zot la mem? Pa bliye ki ena osi lanz de lamor. Ki sa anz la pa gagn okenn akse. E sa paster la finn trouv enn zafer. Di moman enn dimoun mor, lanz de lamor, li gagn drwa koste. Me kan bann anz la inn desann pou pran sa, seki pli zoli ladan, enn anz la ki pous sa anz de lamor la, disparet. Li trouv li vinn kot miray, apre li trouv li disparet deryer miray. Pouse, pa touse, pou nou sa. Amen. Amen. Atann, na pa touse, to pou gagn zafer nou. E twa, to kapav dir zordi, mo pe termine, mo pena valer divan Bondie. Ena bann dimoun dir koumsa, distans ki lesiel ete. Bann-la vwayaz, bann-la vwayaz a la vites de la limier pandan konbien letan? Bann-la dir pou sort lor later pou al dan lesiel, mo pa kapav dir zot sa. Mwa, mo tann enn dimoun dir se enn vwayaz anviron 1 er-tan. Mo tann enn dimoun deza dir enn vwayaz anviron enn zour, me li lwin. Li extra lwin. Zot la mem? Pou sort isi pou al laba. Me realiz to valer ki to ena zordi. Enn sinp kreatir kouma nou. Nou sipoze mor, pena valer. Ki de bon, ale, nou tou nou la, nou koz fran. Ki de bon nou fer lor later? Ale, koz. Koz fran. Nou pe ankor pe fer de bon. Frer, mo pe struggle, mo pe sey fer enn tipe de bon. Wi, wi. Me koz an tan de Die. Savedir ki sak kikenn, tous to mem zordi, dir mo ena enn gran valer divan. E sa valer la, Die inn investi dan to lavi, akoz sa ki apel twa, twa enn saserdos rwayal, enn koeritie avek Bondie. Sa se so lamour. Akoz sa ki mo dir zot, sa lamour, sa lamour ki Die ena pou nou la, sa lamour sa tro tipti pou kapav remersie li. Zot la mem? Mo konklir, mo pe termine, nou kapav dibout, nou pas enn moman pou vreman glorifie le nom de Jésus-Christ. Akoz sa ki Die dir dan so parol, ki tou zenou pou flesi, tou labous pou konfese ke Jésus-Christ est Seigneur. Akoz sa, dan le liv de Apocalypse, li dir koumsa, bann-la dir koumsa, kisannla finn vink pou kapav ouver sa bann so la? Bann-la finn plore, enn kikenn nek touse, dir li koumsa, le lion de la tribu de Juda, linn vink pou to kapav ouver sa bann trezor la. Savedir to Bondie inn resi vink. To Bondie inn resi fer enn kiksoz. Zordi to ena lavi, lavi an abondans, to ena lavi eternel, se atraver de Jésus-Christ. Zame to bliye sa. San so lamor, nou pa ti pou ena nanye, nou perdi tou kiksoz, nou perdi. Si li finn mor pou nou, se ki nou ena lespwar. Si zordi, frer, mo lavi pa tro an reg avek Bondie, frer, mo pe ankor pe struggle, se letan pou inplor li. Lev to lavwa, dir, Seigneur, aide-moi. Eski to kapav kriy ver to Bondie zordi, Seigneur, aide-moi, donne-moi de la force, Papa. Guide-moi, Seigneur Dieu. Eski nou kapav kriy ver li zordi? Amen. Zot la mem? La conclusion que maintenant, nou nepli anba, nou lao. Amen. Die finn rezerv le meyer pou nou. Amen. E zordi, mo priye ki sa mesaz la res dan zot leker. Dir, Die inn rezerv enn plas pou mwa. Li pa anvi mo perir. Li le ki mo avek li pou leternite. E pou mwa personelman, akoz sa ki bann-la dir koumsa, pli gran mirak se kwa? Trouv enn kanser, geri? Non. Pli gran mirak se to sali. Se enn pli gran mirak sa. To kone kan to pou ferm lizie enn zour, to kone kot to pou ete. Amen. E to kapav vir kan to pe, mo pran li koumsa, ariv le zour. To kapav, inn fini, inn ariv ler, pe ferme, pe ale. Me to vir ek lanz de lamor, dir li, bye bye. Sa lasirans sa ki to bizin ena. Li pou get twa, dir kifer bye bye. Ler to trouv deor, li, ah, it's time to go home. Amen. Amen. Mo termine la, kan pe dir it's time to go home. Enn fwa ti ena, mo termine, enn fwa ti ena enn gran misioner. Li inn al dan, a sa lepok la, li inn al dan Lafrik. Li telman epwiz limem, kot li telman tom malad. Li malad, malad. Kot manier so bann garson, li bizin pran bato. Lepok pa ti ena avion. Li bizin pran bato pou al sers li. So bann zanfan, li pran bato, li al sers li. E kan li pe retourne, li fer enn gran travay. Li vreman evanzeliz, li fer boukou de travay de la mision dan Lafrik. Kan li pe retourne, li pe rant dan Lamerik, bann-la pe panse ki zot tou pou tap lame, pou ena enn gran nonb de bann dimoun pou vini, pou tap lame, pou akeyir li, dir li, "Wey, to gran travay la." Erezman, dan so letonnman, li pa trouv personn. Li pa trouv personn. So bann garson koumans ankoler, dir ki to fini, to pe fini to lavi, pena personn, pena personn, pa vinn get twa, personn pa vinn get twa. Li dir, to pa santi twa fristre? Li touse, li touse. Li dir, "Son, I'm not home yet." Li dir, "Mo garson, pa fatig twa, mo pankor rant lakaz, sa pa mo lakaz sa. Lao la ki mo lakaz. E lao la pou ena bann gran festin kan to pou vini, to'nn travay, to'nn, sorry lexpresion, to'nn kapav fer koumsa pou le royaume de Dieu. To'nn travay. Lao la, se sa manna ki pou akeyir twa. Napa rod kiksoz anba, rod kiksoz ki lao. Eski nou kapav met nou debout zordi? From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you.